A la desnuda. A lo mejor pensaste que quería matar a tu marido. ¿Quién lo pensaría? Estoy aquí ahorrando por tus pechos morenos con las puntas orgullosas que le darían envidia al propio Machu Picchu. Respiraron, bailaron locas con aroma de poesía de Neruda, mientras te sonreías con la mirada, la que leía la magia de los cuentos de Borges. Esa noche que te conocí feliz, yo infeliz, perdona, lo tuve que hacer. El mirarte como águila regalo de Carlos Castañeda, mientras me decías que no te gustaba Mario Vargas Llosa y explicabas por qué se odian Perú y Chile, y bien animosa estabas. Novicio malcriado, a tu maravilloso hablar serio reconozco ni atención prestaba. No puedo confesar lo que me pensaba mientras el cabello te miraba, que olía así como creo que en la nariz huele la selva de la Amazonía. Solo por tu sonrisa pude, con la magia negra del chamán, mamba negra de allá, matar a tu esposo, por quien como rosa negra solo te abrías por la noche. Pensaba que te deseaba, celoso como argentino. Sé que me daba la gana de mambo o fuego de tango, porque esa noche estabas del color del ron, sensual como la rumba de Astor Piazzolla. Que me ate a ti desnuda, mi pérbola, ¿quién domaba la cobra? Tuve que apuñalarle el corazón de tu marido con hombría. Él portaba el sello de caballería, eso lo sabía. No hacía escondidas como Cortés el Conquistador al encadenado Moctezuma. ¿Quién lo pensaría? Como yo, pues, quise salvarlo por ti, porque esa noche en la que caía la nieve blanca, sombría, el chamán negro, en sus ojos llenos de vida, veía la fiesta de la muerte. Él, tuyo porque es tan tuyo, era caballero, privilegio de legión de honor. Sin esperarlo traté de salvar y le dije y predije, y tú pensabas que celebraba, que español hablaba y te confundías. Y tú no entendías que vi como la señora muerte floja y desnuda en la caña se acomodaba y te decía, inútilmente, a la desnuda. Susurraba en mi lengua materna, en serbio perfecto.